La utilización del dispositivo se recomienda hacerlo 1 hora antes de dormir. La finalidad es evitar que haya una sensación de fatiga y que podamos habituarnos a respirar por la nariz. La finalidad es reeducar la respiración nasal. La higiene nasal es fundamental para usar el dispositivo Sirena. Primeramente hay que desobstruirla sonándose y con lavado de suelo fisiológico y, si es posible, tomando vapor de agua por la nariz. La finalidad es desobstruir la nariz y limpiarla.